Jodi uggo bekti suge thebatte saide oi, tahole Tripidok protistha gora pore bekti jibonot. Tripidok amader olode sei pot, ja bola hoi dhormo, Buddho bani, soja pot, nirbano pot ijebe Tripidokke bondona gora oi. Te Tripidokkan manje sunon je Tripidok guruttoan bujon no bujon, hintu Tripidok boi akare thai, an beye sundugot ragan, siyan do ajer rokka guribatte proyojon age, jottono guri Tripidok rokka gorana ekkan hi hoide dorkar. Se Tripidok hintu abar an beye sundugottune ham no gore, bekti soritrot protistha goranai dorkar. Te bekti soritrot jara Tripidok protistha guri paron, se bekti ar duniyot no thai, se pot thum guri pare. Te sette Tripidok bolte hi bujai? Kai bakko songjom, jar nam binoy, chitto songjom, jar nam bhabona, tare hoide sutro. Te jei ami hoi obhiggota ba gyan, bujona shokti jiyan hua jai, siyan iyot Abhidharma Pidok bujai. Je bekti honodin kai bakko songjomi noi, tar sugi obar hono karon nei. Je bektibo nijo chittobo control guri no pare, baredi potani guri dhormo dhormo gurleyo te santi no pai, santi nei. Siyan do jotro jotro porilokkito oi. Osantiye hi ham gore, santi tole hi oi? Abhidharma jodi no thai, protistito no oi bekti jibonot, sibe jei more more prithibir, ya, hi hoide, biswo brahmande anaje kanaje jonmo mrittu loi jak guri gure berai. Te sitte se Tripidokko bujile, Tripidok bekti jibonot protistha guri parile, tar somossya kothai? Tahole kai bakko songjom nijore bipod theke rokka gore, ar kukormo theke bajai, hi hoide, kubakko, kukormo, kuchinta theke jokhon bajai, te manje hene duk pan. Duk pan do bekkani tribidho doroja osongjom. Kai doroja osongjom, bakki doroja osongjom, mono doroja osongjom. Karon ei sur dager some jeni doroja hulo tale, jeni goro sompotti ani horon guri nejan. Te sanye guriyo doroja hula, tribidho doroja hula tale, te monedi pap somenei tos nos gore, kusol sompotti ani sur guri nejai. Judi kai doroja hulo tale sendi hi hoide daget sur somenei sindi tar jabotiyo je suk somriddhini horon oi, bakko dorojadi somenei tar dor dor porikolpona, tar moner susringkholota gulo nosto oi jai se bakker karone o. Hintu kai bakko duiyan abar moner lit sara hono hotha ba kajjo sompadito no oi. Te sei bakkoni hoideo monanottun, kajjoni goredeo monanottun. Te sette amader ei kai bakkoke je hi hoide move gorai olode amader sei chitto mon. Te sette chitto mon dorojagan iya domon guribatte Buddho sadhana sikkha so guri de. Kai bakkoan domon guribatte binoy bore sthapon guri de. Mane manjor je progga gyan proyojon age, tai Abhidharma Pidokko proyojon nei, rakka gocche. Te sette baire hono hissu nai, bekke nijor upor nirbhor. Baire shokti hintu akorshon guribar, baire shokti nijor pase anana, universe-ore nijor pokke anana, siyan do dorkar age. Sei universe-ke nijor pase ani no paron, emon hi hoide obhiggota hin ole nijor pase universe-e shokti ani para no jai. Judi ani para jai, tale tar shokti se thebo, shokti mojbut oi thebo. Akorshon guribo sei, hi hoide, universe force. Te se universe force jokhon akorshon guri paribo, te nana hissu subide bhog guribo, nana hissu te hamo guri paribo, nijeo te profitable oinei te suge arame obosthan guri paribo. Ei sette siyone bujo puribo, suger bagija sristi guribatte jeinei jei, sette Buddho dhormoan olode sei pot. Onnanno dhormot tara siyan noi. Aro do se pottan show gora no oi. Tara do hono dhormo guru, tara jara guru manon, tara se pottan suk no pan, degei di no paron. Tara se shokti nei. Ete ekmatro Buddho manuchunore show guri di, degeye se pottan. Tar pore se pottan practice gojje, practice guribatte poramorso di. Te se chorom phol laber sokkom on. Chorom phol pele somadan oi sob kichu jotilota. Jonmo ekkan jotilota, jora bedi jotilota, mrittu jotilota, anusangik jotilota gulo somadan oi. Te sekke tar hono bejalottor hoda noi. Tar chitto emon songrokkito oi jai, chitto te jonmo mrittu pase ar no thai. Ei jonmo mrittu pase thana an tar bisesoto nirbhor guribar hono karon nei. Hono ekkanotte nirbhor guri thebar jonmo ganotte nirbhor no dege. Ekkan dore depend guri thebar lai siyon moddhe tar sot te karon khuje no pai. Dege jonmo, jora bedi, mrittu. Tai sot tar mon chitto sot interested no onar karone te togai se nirapod jagagan. Se nirapod jagagan amade Buddho puje find out gocche. Te siyen find out guri te manujore se place-an degei diye. Siyot nirapod age, siyot ejo, jara jara tumi practically nirapotta bhog guribar sode oi, siyot ejo. Te se pottan bele bhante hundi jebong, Bhogoban hundi jebong, hon pot duri sollung ibong goi. Ei siyeni do Buddhism. Se bare hono pot nei. Ar santiyo nei. Utkitto bikkitto mon doi do jibon japon goron. Te kaibak songjom jara hono tor santi, suk, somriddhi pebar jonno hono karon nei. Chitto songjom sara hono nirapod, ta ba tor nirapod hono ekkan place nei. Tar pore progga sara tor buji uder moton hono karon no thebo. Ei sette ei tinan jokke puripunno obo, sei din, sei somoy kal, tahole manuchun buji udi paron, bhulon bujon. Onek somoy jemon ekko huro habe, sur huro habe, ba prani hotte gore, nesha gore, jokke tar gyan obo, jokke gyan obo sekke hap, huro bo habi ha, te no habe, bele itte no habe. Arunachal ekkan jagat ama jade hotte sade. Tumi judi ei somosto poribarun huro pujide, sagol pujide, ema habi heda, biji heda, hoto je pap olun, te sini tumi je no goror, tale hoto ecche lokkho lokkho prani toma adot no motton, rokto pat no or, hoto je punyo or, je puri or. Sini ecche tumi agedi tomar itihas ani sele, hodo roktopat gore gore dore dore, hodo pranir mrittu, hodo prani sob, pranir hodo ha hutat sobdo, chitkar sobdo suna jiye, sugor, huro, sagolor chitkar. Te se mrittu sobdo ar suna no jai. Te hodo je punyo or. Tale etogulo prani tomar adot no motton. Karon kingbodonti agede hi? Ikko jodi probojje ode, ekka jodi nitigoto sodik gorak mondo probojje oine oi, Buddho sason seba gore, palon gore, ebong nirban chetonai jodi ham guri jaide oi, sadhona gorede oi, keno tar sat purush soddo purush keno uttoron? Jemon, Tripurattun ekjon, mo sramon ekjon Burma jeye, takke motamoti 10-12 bojor boyos obode ai. Te sidu jeinei te Tripitok khetre hub bhalo, hi hoide, ekkan nam tam iye goi. Te Tripitok khetre bhalo te porasona ayotto gocche. Prai hi hoide, whole Burmat Te dui nomborot roije. Te se khetre te sibe ma bappun, bon bap, bappo bada, tar ma, tar bon, bekkun dhormiyo onugoto, bekkun mane punyo khetre pis pa noi. Ta baba Hindu, ta baba Hindu, motamuti dhormo hole tar birokto lage. Tar bana aram lagede mod bodol. Benne por obo, gubibo, dore gubibo, Hanuman dore gubibo ta ham. Seni no gubile tar din no jai. Edikke elo. Jeredi sange usulamni gotte pottanot pore tara ghor. Jeredi bajiye bedi, moron bedi bajiye, hengeda obar jaga nei. Hengeda jeredi bole poppojjon hi ano. Eriye buge jing jingeyon. Nena murji. Te tara pojigun ekkana sadin pelak. Te gurinei hi hojba bada gotton. Te se manjor puo, te sujog penei probojje onei oi, Burma Tripitok sikka monojogi oye goi. Te ekkene te bhalo Tripitokot bhalo ham gore. Alingara pass guri, iyen mane idu general legat madhyamik pass bujei diye ai. Ta Alingara uttirno oide Tripitokot, ar besi no lagibo, 2-4-5 bojor chesta gole Tripitok onayase pass guri paribo. Tare hotte, sa hotte to abe jidikke manuj elo, se manjo puo, sette bappo bele pabi, po pabi obo ta noi, bappo bele gorib, po bele gorib obo ta noi, bappo bele murgo, pobo murgo obo ta noi. Te sette hinor sontan rajamontri oi pare, doridro sontan dhoni oi pare, murgor sontan pondit oi pare, tar pore nirdhoni sontan dhoni oi pare. Te sette osikkito sontan susikkito oinei te bhumika rage pare ei duniyat. Te siyan dega jai. Te iyo te tar janye ekkan hi hoide Buddho dhormo biruddho mottoi jibon hadeye. Mui hotte toma pore ebar tui dur guri paribe. Tui je Buddho dhormo ekka akristo oinei je service dor ba Tripitok sigor, iyen sigi sagai ham guri parile 14 purush, sat purush, 14 purush uddhar gotton, hono bepar noi. Mui songe hitte siyan oi. Ekjone pap gocche, arekjone judi dhormo dikkito oinei sasonot bhumika ragele hitte eto boro punyo hitte oi, henjan guri se gedi gocche pap kada jai. Tar karon olode mui siyonge hon sutro bo siyot, hon line-e hada jai tar pappani. Te siyonge se hodagan ai duri mui dhormo prochar gorongor. Te sidu tara ijeb goronde, abar je obosta paldeye. Te Agartala hotte ekko, hoide agedi hoide ami hono has murgi hinile, ba mach hinile, hangara hinile, ami mora hale no hini. Te son no obo, te sibe no, mane gom no obo, sedokke mone gora jai. Hintu bhante emon ekkan songkha palde jiyegoi, ami hono pran age hole ami sot nei. Noi hebong, ar lalosa no guri noi hinibong ami. Tahole iyen ekkan songkha bodoli jiyegoi. Te ei sedokke guri tara hodon. Duri, jemon ekko boro boro mot heye. Ta agedi ami jebe mot pot hedong, prani paledong, ekkena no pale ar. Hitte ami ekke buji pajje de se wrong, sen mistake ham. Te se haman, se bhul haman gurinei amar hono lab nei. Sen buji pajje. Te ami judi siyan no bujitam, obosta hi odo? Hudu jedong ami? Tara nije uri uri udon. Bele hitte guri mui sidu dhormo hoda ba Buddho dhormo prochar gorongor. Ikke ase onek manuj nesa theke nijore bajei patton ba prani hotte no gotton, puro has murgi no pujodon. Jemon tumi agedi idu pujo, sagol puro lak pele mor mon harap oi. Te hoine hoide tumi no palo. Pale da biji heda, haji heda, hodo hodo heda ge hoda, seba gotte guri. Ekbar Bogorut para jeyong, sidu mui hong, puro suor palle dele mon harap oi. To tara sunon, je mui seni gom no pang siyan. Ekdine se age do puro sar, bohut bojor agedi, ekbar jeyong aro pangot. Jot pang gojjon, sogar di udonot puro sonna sagol dekkongoi. Te se dine de aro soto hissu hobar nei. Ar jiyong ole ar no boleyo onusthanan sej guri no dileyo no or. Ar amar diddiri lagileyo, diddiri lagileyo. Ar hi guribo jao, ecchong ole. Borot para boli amar bekkun mor matri hudumbo. Te se iye gurinei pangan iye guri diyelung. Jao. Te bele se iyebo, goro murubbibo bele hor, "Tomare hoyong, se bhante ebo, hurun ekka bani toyo. Sagolun bani toyo." Do hoide iye dekke gibo, bhante dekke gibo. Enjan. Te sen accha, tale bhante ele tumi, iye hoide, bani toba, te hoide iri dibe. Aja hidikke sil palana. Bhante no thele pale no pare, theleyo pale no pare. Ei sedokke mane utare gobette ai. Uju hoyong no ba, no sari do, sari no do. Goda dikke jogar guri udon batti mudi ai. Te siyot sedokke dana. Hintu jodi bujile, tahole siyen oi no pare. Hiyo dekto no dekto boro hoda noi. Aje siyen jiyen pap oi, siyen tas no gorana. Te mui siyonge, accha, thik age. Hitte eto punyo oi? Jodi Buddho dhormo jodi upolobdhi guri parede oi, o bhante une te jodi manjore papottun mukto guri parede oi, dhormo dan jodi action gorede oi, dhormo dan jodi tar protistito oide oi manjor mone mone, jante puro no haber, mot no har, abedi no jar, dan dhormo de sroddha gorer. Aje seni, hi hoide, jibe bujje, te tar pogun bujebo, je mabo bujje, ta jigun bujebo, je beyore bujebo, en gotte gotte birat ekkan probab sristi oi. Jar phole se dhormo danandoi eto manuj norok, tijjok, pret, osur gul jonmottun bajon, se pabottun uddhar on. Se karone, se mohot gunaboli karonei oi se bhantebor soddo puruj mukti pebar lai mane ham gore. Influence, se bishal influence. Se influence-an sedokke gurinei oi tar mane sei babor ongso ongso je mane Buddho dhormot ekkan boro bhumika ragar ole haje mui hotte oi se dristikonodi sele obossoi pap hoi jebode oi, mane babore uddur guri paribode oi. Ei sitte, ei se sutro mui hotte, tui sa hotte icche tui to bappo je obosta elo, ikke tui paribi, to babore uddur guri paribi. Te je sorgot jebo ba omuk somuk, hintu tar achoron siyan no oi. Sorgot je elao no tebo tar lai. Te jodio mori jeyegoi, hintu te preto logot jok, jidi jogot jok, ei tor dhormo dan punyoan jogon action guribo, te barat dui tan tuli ani paribo. Settei preto logot gele settun tani ani paribo. Tor punyoane, tor shoktigane. Sette ei Tripitokor prochar prosar gorana uchit. Te sette bhantegun eto guno gun hitte oide oi. Te manjore se papottun jodi punyo dige ani parede oi, se bishal shokti hi na guri pare. Ete sat purush, 14 purush, ekbar ekko Borgo bhante ecche Bono Biharot. Se probojja Uposambada sombonde ekkan holo. Hoide King Godam je ache ghor, hoide sat purush, hoide sat purush porjonto hoide ei punyo phole probojja jodi te dhyan sadhona guri age jai, dhormoan buje, jodi siyanore te prosar gurinei jahan bujai de oi, te sat purush, 14 purush te rokka guri pare, iri hor. Te ehono monot age. Te hodagan ojuktik noi. Te siyan se dokke gurinei shokti dokke probhabito oi, tar sombhob oide ai. Ei je jok, ecche sutropat tumi sunila, sondebela. Ei sutropat bana suninei noi, se doge doge mane nijor achorono gora puribo. Suninei mongol, achorone mongol, suninei suni achorone shokti bare, te mongol oi. Ja suninei jodi no buje, achoron no gore, tahole darugan hono ekjone diye, te darugan ha sunye, darugan no hele hi oi? Darugan sodik daru, te loye jodi haide oi, rog bediyan obossoi cure obo. Hintu jodi dagodi thoide oi, mada hure thoi de oi, aro no hai de oi, temon kichu action guribe emon hissu noi. Ei se babotte amade Buddho dhormo banowat biswas noi, sottikar, juktisongoto biswasor upor nirbhor guri ei dhormo prosar prosarito oi. Te ikke dhori ei je, ye hoi montro pat, iyot monojog di suno porede, mala gatha hima gurinei monojog siyen ekkan dhyan. Te hi hoide, mane srutomoyi gyan, suninei je somosto manje gyan, tara bujjong hon, ebare mui uguredi pajjong, edokke sunyo. Te uguredi parile srutomoy gyan, te siyen ekkan gyan diye. Edokke gyan, jemon hi hoide, duri ekjone sunye hodagan. Suni sanai, se doge palar. Tahole siyen aro jodi hono karone guribatte proyojon oi, ba hono jone jodi prerona don, siyen baddo goron, te no guribo. Karon te srutomoy sunye de te. Na, ami edokke sunye, iyan edokke oi, iyan pap oi. Te onek guro sugor no palo, no pale, a paliyo na. Guro pale da boda hei paribe din bana. Ai no palo de. No pale bhante, ai hiya, pap obo. Ei siyen do srutomoy gyan. Pap oi sunyong mui. Ei, te siyen no gore. Te sidikke de ai. Sintamoy gyan. Mane boi potte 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 upolobdhi guri pare. Tar pore bhabonamoy gyan. Sadhona gotte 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 ek somoy onitto dukkho anatta upolobdhi je oi. Te goda duniyagan te sekke like no gore ar, jonmo bore like no gore, jora bedi mrittu loi parok obatte sai. Hodok jonmo obo, hodok ei dukkani pebo. Sekke onitto dukkho anatta hono sar no debo. Ei siyen olode bhabonamoy gyan, sreshto gyan. Te ja hok, tomar icche je edokkon pojjonto sutro porbo sunila, te 2-1 minute bhabona guri sej gora obo. Te ekkene olorge boi thago, 2 minute dhojjo dhoro. Haili juri boi thago, 2 minute practice. Tar pore, jokhon sok muk bondo rago, rod gorom bek, yo thanda rod gorom bek, sojjo dhojjo dhuri 2 minute pass goro, life emnei pass oi. Hintu monojog guri pass gorana olode far better. Mane you have better to practice meditation now. Ready, ready. Tomare ekku guri guide gora jar. Ready theba. Tumi je boi ago, je Vipassana system, gacchando va gacchami iti pajanati, thito va thitomi iti pajanati, nisinno va nisinnomi iti pajanati, sayano va sayanomi iti pajanati. Tumi je onekkini nisinno guri ago, boi thanane hoide nisinno. Tumi boi ago, tale nisinno va pajanati. Boi agode jano, pajanati mane janana. Te boi agong, boi agong, boi agong, onno diye mon no di. Sudu nijo boi dokkanot. Te honna boi age? Mui noi, nam rup. Boi agonge siyen olode rup, janongotte nam. Se nam rup oi, mui, tui, te, tara siyen mije, mije hoda. Nam rup siyen sotto hoda. Boi siyen agon pari badi oye rup siyen tor noi. Te janotte je tor chetonabo age janor, siyen olode je smriti goro janotte siyen nam, siyen olode songga, songga nam ai, nam char prokar, bedona, songga, sanskar, bigyan, rup char prokar, agon badi madi biyar, ei nam rup sara hissu nai. Tai mane iya, tumi nam rupe boi ago, tumi ekka janibe de, nam rupe hi gore, boi age. Tai sitte boi agong, boi agong, boi agong nijore ontor sokkuloi sine te ekkan jagat boi agode siyan janiba. Ready, one, two, arombo goro, three. Sabbadeva paṇajjito, ecca so na pamajjati, so imaṃ lokaṃ pabbajeti, abbamuto vasandimam. Accha, jai hok.